Austatud härra president, austatud koosviibijad, mul on tõesti suur au olla täna siin teie ees ja võib-olla võtta kokku kogu see tänane päev oma viimase ettekandega. Ja see ettekanne võib-olla erineb oluliselt nendest teistest ettekannetest, mida te täna siin kuulnud olete, sellepärast, et juba isenes see teema, riikliku ärategemise ühistegevus, on oma olemuselt piiravalt intrigeeriv ja kindlasti saab küsida, et kas see üldse on võimalik või millest see mees üldse rääkida tahad. Selle teema püstitamine ja soov teiega seda teemat jagada on tulnud või lähtunud väga konkreetsetest asjaoludest, mis tuginevad isiklikule kogemusele. Mina, Harri Raudvere, julgen tunnistada, et ma olen maailmavaatelt radikaalrevisionist ja kipun oma elu korraldama täpselt nendest samadest maailmavaatelistest seisukohtadest lähtuvalt. Mul on väga kahju, et ajapiirangu tõttu ei ole mul võimalik, Raigo ära tehnikurba nägu, ajapiirangu tõttu võimalik süveneda ja rääkida kõikidest nendest teemadesse või seda teemat puudutavatest detailidest, kuid kindlasti mingi ülevaate või mingisuguse aimsuse saan manda sellest ülekandest tulenevalt või ettekandest tegenevalt ja peaks saanma ka mingisugused suundumused meie riigi arengust. Kaua selline areng või eksistents üldse kesta saab, see on loomulikult omaette küsimus. Ja sõltub paljudest teguritest, kuid täna kajastatav teema on vähemalt üheks ja kindlasti mitte kõige helgemaks näitajaks meie riigi tegemistes. Samas ma ütleksin veel, et mul on öeldud, et kui ma räägin midagi oma isiklikest kogemustest või kõige räägib oma isiklikele kogemustele tuginevalt mingisugustest sündmustest, probleemidest, siis kiputakse seda inimest nimetama kibestunud inimeseks. Nüüd olete kõik ju seda kuulnud. Ja tavaliselt juhtub see siis nii, et selle sama teema või olustiku kirjeldamisega või selle teema käsitlemisega või selle teema käsitlemisele tõmmatakse praktiliselt kriips peale, sellepärast, et öeldakse, et kui sa oled ju kibestanud, ega see informatsioon, mida sa räägid, ei pruugi olla ju õige ega ka aktuaalne. Ja sellest tulenevalt ma kinnitan teile, et ma ei ole kibestunud inimene kaugelt sellest ja püüan just nimelt selle teema lahti mõtestamisel lähtuda isenese kogemustele ja teadmistele. Ja ütlen ka veel nii palju, et loomulikult ei ole selle ettekande järeldused seotud mingite konkreetsete teaduslike uuringutega, tegemist ei ole teadustöödega ja usutavasti selliseid teadustööd ei eksisteerigi. Ega ei saagi eksisteerida, sest juba hüpoteesi püstitus oleks otseses vastuolus üldist arusaamadega. Lihtsalt läbi aastat oleme radikaalsete inimestena rääkinud ja kirjutanud meie riigi arengu võimalikest stsenaariumitest. Oleme välja lasknud 2 hundiraamatut, peagi ilmub 3. Oleme näinud ette ühiskonna arengu protsesside dünaamikat ning saanud selle eest peavoolu meedia poolt premeeritud kõik võimalike nimedega. Me oleme olnud küll natsid, küll populistid, aga just nimelt sellepärast olen ka omale kuuluvat Nõmme raadiot elus hoidnud kõik need aastad, et rääkida nendest küsimustest või nendest teemadest, mida me arvame. Ja peaks täna ütlema, et oleme jõudnud ka nii kaugele, et iga meie saadet, meile õudnatundi kuulavad täna tuhanded eestimaalased, mida on väga hea ja võimalik vaadata läbi siis meedia. Me näeme seda tagasisidet ja rõõm on tõdeda, et iga päevaga on meie kuulajaid järjest rohkem. See tähendab seda, et ju siis ei ole ikkagi päris nii rumal jutt, mis inimestele vastukarva käiks. Miks ma seda teemat kõike käsitlen ja puudutan? Sellepärast, et see on nagu üks selline valdkond, millega ma olen elus hästi palju kokku puutunud. Mina olen kokku puutunud ühiskonnateadustega päris mitmel korral. Esimene kord Venemaal õppides, teisel korral Tartu Riikliku Ülikooli õigusteaduskonnas ja kolmandal korral juba Eesti taasiseseisvumise ajal Tallinna Pedagoogika Ülikoolis, nüüd on juba Tallinna Ülikool. Ja viimane kord ei puutunud ma selle teemaatikaga kokku just niivõrd teoreetilist laadi, vaid just praktikilist konteksti silmas pidades, sest see oli otseselt tookord minu
tööülesannetega seotud. Ja ma sain sealt küllaltki piisava üllatusliku tagasiside, sõidame sellepärast, et noh, olles seal, kerkis üles küsimus, et keda siis peaks riigis esindama sotsiaaltööta. Noh, seal haakub ka natukene kas või selle sama ühistulise tegevusega, no kuigi ta on nagu kõrvalteema, no aga siiski. Ja kas riikliku ideoloogiat või inimest peaks siis sotsiaaltöötaja esindama? Ja oma üllatuseks tõdesin, või sain teada, et sotsiaaltöötaja missioon peab olema riikliku ideoloogia vahendamine abivajajale. Sotsiaaltöötaja peab olema valitsevale ideoloogiale lojaalne ja viima ellu või õigustama riigi tegemisi või tegemata jätmist. Noh, see on jälle omaette teema, mida siin tõesti me praegu ei saaks kajastada. Kui ütleks niimoodi, et kõik need nõukogudaegsed õpetused, millal tollalt said õpitud, tuginisid ju sotsialismi võidu käigule. Ja see ühiskonnakord, mille me oleme täna enestele valinud, sai ju piisavalt palju kriitikat. Ja ma võiks julgelt öelda, et ta sai piisavalt palju objektiivset kriitikat. Sest tollal mitte ei ülistatud kapitalistlikud ühiskonnakorda nagu täna, vaid näidati puudusi ja paratamatult kirjeldati selle ühiskonnakorralduse hukku. Kas ta nüüd hukkub või mitte, aga iga kriis toob kollapsit lähemale ja selle süsteemi korrastamiseks on paratamatult vaja noh, suuremat sorti segadust. Ajaloolistele kogemustele tuginides teame, et parem viis süsteemi restardiks on sõjaline tegevus, mida täna valmistatakse maailmas ette uute jõujoonte paikapanekuks. Ja te võite mind uskuda või mitte, aga sõjast me ei pääse. Kas tänases riigi ja kui institutsiooni tunnuste hulka võib liigitada või saab määratleda üldse sellist mõistet nagu ühistegevus? Ja meil kõigil on ju tegelikult ettekujutus riigist erinevate tunnuste alusel, mis on selged ja hoomatavad. Ja ka seda, mida on siis erinevad autorid ja teoreetikud rõhutanud, mida me siin ka täna ettekannetes oleme korduvalt näinud ja kuulanud. Kuid katsume nendes küsimustes jääda just konkreetselt meie Eestimaa juurde, meie Eestimaa riigi raamidesse, sest see on meie kodu, see on meie riik ja see puudutab vahetult meid kõiki. Hoomame seda rohkemal või vähemal määral, sest see küsimus on ju oma olemuselt subjektiivne. See on seotud isiksustatud tunnetusega, mis tugineb inimese sotsiaalsele küpsusele, maailmavaatele ja loomulikult empaatia võimele, mida meile kõigile kahjuks ei ole emakese looduse poolt ühtemoodi ja võrdselt jagatud. Riigil kui sellisel ei olegi ju tänapäeval välja kujunenud ühtselt mõistetavat definitsiooni. Iga poliitiline või sotsiaalne grupp, no nii nagu ma ütlesin ka arusaamistele tugineb, püüab riiki defineerida või määratada just lähtuvalt oma sobivast vaatenurkast lähtuvalt. Et seda teemat sügavati lahata tuleb määratleda tänase riigi olemus, mitte just kasutada definitsiooni või üritada seda defineerida, vaid kirjeldada arenguprotsessi ja selles valguses üritada lahti mõtestada või lähtuda põhimõttest, et kõik areneb ajas. Kas ta areneb või taand areneb, see on muidugi omaette küsimus, aga fakt on see, et ta muutub ja muutunud on meie riik väga palju. Vaateldes tänast meie riiki, ja üritades neid protsess analüüsida, mis on toimunud ja püüdes luua mingitki seaduspärasus tekinud kaoses, saab tõdeda, et määratluse baas aluseks saab ja tuleb võtta omaaegne marksismi klassikute detailidene lihvitud definitsiooni osa, mis lühendatud kõlas umbes nii. Riik on valitseva klassi poliitiline organisatsioon klassi vaenlase ohjamiseks. Noh, küsime nüüd selles valguses, et kuhu mahuks siia ühistegevus. No ja ka selle definitsiooni juurde kuulusid ju ka muud tunnused. Ma ei hakka neid nimetama, aga noh, teate, need olid ju suvereniteet, keskvõim, sunniaparaat, sümboolika ja muud atribuudid. Aga meie võiksimegi oma selle temaatika käsitluses vaadata selle marksismi klassikute definitsiooni seda osa, jättes muud määratlused välja, sest need on nii kuni selgepiirilised,
arusaadavad, kui just suvereniteet välja jätta. Ja ma rõhutan veel kord, me räägime meie Eesti riigist. Ja ütleksin veel kord selle definitsiooni esimese poole või lühendatud versiooni või variandi, et riik on valitseva klassi, poliitiline organisatsioon klassi vaenlase ohjamiseks. No olles saanud tänapäevase haridusprogrammi alusel baasteadmised ühiskonna elukorraldusest, tekitab minu poolt esitatud väide kindlasti nooremas põlvkonnas nõutust ja hulgaliselt küsimusi. Sest kus on meie riigis need klassid, kellele kuulub poliitiline organisatsioon, ja kes on need vaenlased, kellest käib jutt? No aga teoreetilised ju ei olegi, sest eksisteerib ju põhiseadus ja esindusdemokraatia. Aga noh, minu ja meie kui radikaalsete maailmavaadetega inimesed oleme eelkõige praktikud ning kasutame seda praktilisust oma elukorralduses ja meil oleks ainult hea meel ja järjest rohkem hea meel tõdeda, kui suur hulk inimesi jõuab oma arusaamistes ühe lihtsa tõsiasjani, milleks on põhjus ja tagajärg ja nende omavaheline seos. Protsesside põhjuste väljaselgitamist võimegi nimetada indiviidi radikaalsuseks. Ehk ühesse või teisesse teemakäsituses tähendab see juurde niminekut, mis ei ole läbi aegade olnud valitsevale seltskonnale meelepärane. Sest see kummutab pooltõed, lükkab ümber peale sunnitud demagoogilised maailmavaated ja muudab lõppkokkuvõttes inimhinge vabaks. Ja meie riigis on just nimelt vabade kodanike või vaba hingega kodanike karjuv defitsiit. Kuid ega siis ka klassid ei ole ju kuhugi kadunud. Ka meil on tööandjad ja töövõtjad, kelle arusaamistes ja omavahelistes kokkupuutepunktides esilevad nii nimetatud ja antagonistlikud vastuolud, ehk lepitamatud vastuolud. Me oleme kõik kuulnud ju seisukohti, et tööandja on lurjus, kes ei taha tehtud töö eest maksta õiglast palka, ja töötaja ehk oma tööjõu müüja hindab alati end kõrgemalt, kui tööandja võimalused lubavad. Jah, ja muidugi tootmisseadmed. Tootmisseadmed kuuluvad ikkagi üldjuhul tööandjale. Eksisteerib ka hulgalised vaheforme, aga need ainult ägustavad üldpilti, kuid ei muuda asja olemust. Kuid tegelikult see sama niinimetatud klassikaline klassidefinitsioon on jäänuk. Marginaalsem osa või õigemini tuvastatav osa vanemast sellest ühiskonna sotsiaalsest läbilõikest. Ühiskonna arengu tulemusel on tekkinud uued kooslused, mida vististi ei saakski määratleda klassitunnuste järgi. On tekkinud poliitikute ja tippametnike kooslus, mis koostöös finantsoligarhiaga on asendanud või välja vahetanud demokraatlikus ühiskonnas keisri, kuninga, kelle eksistents oli väidetavalt jumala tahe ning vaimulikonna, kes läbi riituste kindlustas valitsejate ülemvõimu, unustamata seejuures rõhutamast oma üleolekut ilmalikust maailmast ja ise ja loomulikult või ja enesemõistetavalt ise enese tähtsust. No selle peale võiks öelda küll nüüd niimoodi, et nii palju on inimesi, nii palju on ka erinevaid arvamusi ja nii palju on ka erinevaid arusaamu maailma asjadest. Aga kui tulla tagasi põhiteema juurde ja läheneda võt sellele samale teemale riiklikule ärategemisele või riigi ärategemisele radikaalselt, siis tuleks esmaselt käsitleda aega, mille Eesti sai taaskord iseseisvaks riigiks. Sotsialistliku ühiskonna lagunemine oli ajaloos midagi enneolematut ja tollal täiesti tundmatu juudne kogemus, sest ühel hetkel tekkis olukord, kus niinimetatud rahva ühis omandis olevad vallas ja kinnisasjad tänapäeva mõistes pidid leidma endale uued omanikud. Sellest me oleme ka siin täna ju rääkinud. Kuid selle hetkeni olid ju kõik võrdsed nõukogude kodanikud, kõik ühtemoodi vaesed, kuid piisavalt erinevatel ühiskondlikel positsioonidel. Lähis lääneriikide näiliselt kõrgem elustandard meelitas ning välismaised konsultandid ja nõustajad lendasid kohale siia Eestisse nagu kärbsed raipe peal. Mis oli need eesmärk? Mis oli tulemus? Lõhkuda suurtööstused, hävitada sissetöötatud turukanalid ja põllumajandus. See oli nende tegelik soov,
muuta meie regioon tootmissuhetes konkurentsivõimetuks, mis looks eeldused omaenese turuosa suurendamiseks. Ning loomulikult juhtus see meie tollaste ja praeguste, praeguse eliidi kaasabil, kes lootsid selle abil ka enesele parimat ninaesist. Noh, toome siin mõned konkreetsed näited, muidu mõtled, et jutt on jälle selline üldine, teoreetiline. Vanemad inimesed kõik teavad, Eestis oli väga hea tubakavabrik Leek, näiteks, mille sigaretti või suitse tarbis praktiliselt pool või terve Nõukogude Liit. Erastasid rootslased ja lubasid siia suuri investeeringuid, samas pandi see tehas kähku kiiresti kinni ja minu mõelest täna tulevad kõik sigaret või sigaretid tulevad sealt. Noh, pole minu asi, ma ei suitseta. Vaatame veel natukene siis võib-olla arusaadamalt. Tollel hetkel valitses ju Eestis koonderakond, nagu te teate, koonderakonna liider, punagine peaminister, härra Tiit Vähi, oskas ennast hea töö eest premeerida terve Sillamäe linnaga. See on täna fakt. Hotell Viru, Indrek Toome, affäärid, need võiks jäädagi siia lugema, noh, aga see pole muidugi eesmärk ometa. Minul endal oli ka sellel ajal üks väga vahva ja huvitav kogemus, mul oli Finlandis firma, me kasutasime Viljandi liikuva mehaniseeritud ehituskolonni teenuseid ja siis mõtlesime, et noh, kui me seal nii palju juba sees oleme, et võibolla peaksime ka selle erastama. Läksin siis isiklikult erastamisagentuuri, sain seal toredate inimestega kokku, surusime kätt, rääkisime ja siis ma sain teada, et kõik on ju võimalik, ainult. Sa pead võtma oma firmale liisingusöö sõiduauto, millega hakkab sõitma minu naine. Sa pead tooma mulle väikese preemia sellest, et ma sinu asju ajan ja kõik sai korda. Täpselt samamoodi leppisid kokku erinevad poliitilised ringkonnad, erinevad tehaste vabrikute juhtkonnad, sina ole vaid, sina saad selle, sina ole täitsa tasa, sina saad selle. Ja niimoodi praktiliselt ju tassiti ju kokku meie Eesti malaiali. Ja täna võiks suheta selle kokku ilusa mõistega, noh, ühendades siin nii meie eliidi püüdlused, kui tollased nii nimetatud nõunikud ja kes need väliseksperdid, keda meile meeletu raha eest siia kohale roomas. Et Eesti oli vaja koloniseerida ja sellega saadi suurepäraselt hakkama. Ja selle aegsete otsuste tagajärgedegi üritamegi me täna näiliselt võidelda. Aga kuna ideoloogiline baas alus teenib täna eelkõige võõrkapitali huve, siis üks kõik, milline poliitiline jõud riigis on võimul, ei ole nad suutelised mitte midagi muutma. Sest kontroll ise otsustamise osas on loovutatud ja riigi ühest peamisest tunnusest, suveräänsusest, on järele jäänud ainult riismed. Miks see nii on läinud? Lihtsalt sellepärast, et tollal, see on subjektiivselt minu arvamus, ja nii nagu olen öelnud, et igal inimesel on omad arvamused nendest asjadest ja see ei ole mingi peale sunnitud seisukoht. Kuid miks on niimoodi läinud? Lihtsalt sellepärast, et ega tollal ja ka tänaseks ei ole meie orjarahva hulgast esile kerkinud ühtegi tõelist riigimeest, kellel oleks riigi käekäik olnud olulisem omaenese heaolust või õigeaegselt tasutud liisingumaksest. Võib-olla olekski olnud keegi ja kindlasti koli, kuid kahjuks tuleb tõdeda, et ega orjarahvast sirgunud inimesed ei oska olla päris õiged peremehed. Ja usutavasti oli ka teadmistega kitsas käes. Sest tollal, kui oleks tulnud tuupida organisatsiooniteooriaid, poliitekonoomiat, oli meeldivam aega veeta püssirahu keldris. Ja nii nagu me kõik teame, tollased ühiskonnateadused, mida me siis noh hellitavalt või mõnitavalt kutsusime punasteks aineteks, olid üleüldiselt põru all. Ja samas võis olla ka ju kindlasti parteinomenklatuuri hulgas sellised haritud ja tarku inimesi, aga suuremalt jaolt kasutasid nemad oma oskusi ja teadmisi mitte riigi arendamiseks, vaid krahmamiseks. Toon siia jälle sellise ühe omapärase näite, mis tollel ajal mind, noh kui küllaltki noort inimest, rabas. Ja minu üks esimene sellelaadne kogemus oli see, kui Viljandis või esimese valuuta leti taga nägin teisel pool leti, kuna ma seda poodi külastasin, seismas ja mulle müümas tollaaegset Viljandi rajooni siseasjade osakonna ülemat poliittalal.
Temal oli siis esimene valuutapoed Eestis. Ja mõni aeg tagasi oli tema just mind koos kohalike KGB töötajatega üle kuulanud ja pinninud ja küsinud, et noh, et kuidas mina tema kaastöötaja. No ma ei olnud päris tema kaastöötaja, ma töötasin tollel hetkel Viljandi rajooni sisasjade osakonna juures olevas ametkonna välises valvejaoskonnas insenerina, olin lihtsalt tehnilise töö peal. Et kuidas siis mina tema kaastöötajana, kuna me töötsime ühes süsteemis, olen langenud nii madalale, et mina haritud inimene, mis seob mind nende jätiste, nende tõbrastega praktiliselt, nende kaabakatega, kellele ei meeldi ja kes ei austa nõukogude võimu. Ja siis ma vaatan, istub seal samas, valuuta poes ja sahkertab, kuna enne just võis valuuta omamise eest panna aastateks kinni. Ma ei taha nimetada kedagi nimeliselt, aga see on hinnang. See on hinnang täna riigis valitsevaletele protsessidele ja mis ma võiksin veel ütelda selle kohta, et rahvarinne, kodanike komiteed ja kõik see olid sellised tagantjärgi vaadatuna toredad üritused, kui tegelikult täitsin nad ikkagi või teenisid kellegi erahuve ja olid isiklike ambitsioonide rahuldamise allikateks või vahenditeks. Muinsuskaitse seltsi ma sellesse nimekirja ei lisaks. Kuid tänu tollaaegsetele ja praegusele suhtumisele on rahvusvaheline imperialistlik hüdra, nii nagu marksismi klassikud seda on kunagi kirjeldanud. Saanud ajada tänaseks kombitsad meie riigi paljudesse eluvaldkondadesse ja teisalt olevat vanakurja ülimaks saavutuseks see, et me ei märkagi, kui ta on kohal ja viibib meie keskel. Ja liberaalse turumajandusega, mida tavaliselt tavatsetakse rõhutada, ei ole selle teemaga küll mitte midagi pistmist. Sest terve Euroopa Liidu kohta ei rakendata või ei rakendu protektsionism, mist ainult Eestis, sest on seaduse vastane. Aga mida ei saa öelda teiste liikmesriikide kohta? See ei ole teoreetiline seisukoht, vaid see ongi praktika. Ja nii nagu me teame, on praktika tõe kriteeriumiks. Kõige selle tulemusena, mida ma siin nüüd eelnevalt kõik kirjeldasin, on hakanud kuristik jalga lavanema ka meie demokraatlikult valitud ja nende poolt määratud eliidil, kes tunnetavad suurepäraselt, et nende heaolu suudab säilitada ainult rahvalt suurendatav väljalüps ja sest ühelt poolt hakkab eurotoetust aeg läbi saama ja teisalt on ka väliskaubanduse bilants pidevalt tugevas miinuses ning selle nimel ühendavadki erinevad poliitilised erakonnad oma jõu, et siis näiliselt ühiselt ajalda nii nimetatud riigi asja, nimetavad oma ühistegevuse baasalust hellitavalt koalitsioonilepinguks. Vot siit olemegi saanud vastuse, et tegelikult Eesti riigis on ühistegevus täiesti heal tasemel, saavad erinevad parteid kokku, tegutsevad ühiselt, nii nimetatult teevad koalitsioonilepingu, valitsevad riiki, ühiselt kogutakse ka muidugi riigimakse ja noh, palju muid selliseid asju, aga need on nagu selle kõige kõrval siis natukene, noh, täitsa tühitähe. Meil oli siin enne, meil üks ettekandja kenasti rääkis ju meil poliitikast. Aga kui me nüüd vaatame, toome siin välja ühe huvitava sellise definitsiooni, mida siis Siim Kallas juba 1988. aastal on öelnud. Jätame kõrvale klassikud, jätame kõrvale kõik, mida on kutsutud siis poliitikaks suuremas või laiemas määras, nii nagu ma ütlesin, keskendume meie riigile, meie inimestele, kes on meid juhtinud ja valitsenud läbi aastat. Ja ta ütleb ka, et võitlus käib selle nimel, kes osaleb ühiskondlike normide loomises rohkem, kes vähem, misugust elanike gruppide huvid pääsevad rohkem võidule, misugused vähem ja lõppkokkuvõttes otsustab selle demokraatlikus ühiskonnas valija. Kas te nüüd näete ära, misuguste elanike gruppide huvid pääsevad rohkem võidule? Pääsevad rohkem võidule need, kes on rahale lähemal. See on väga õige tegelikult see seisukoht. Just nimelt see lõpp, et lõppkokkuvõttes otsustab ju demokraatlikus ühiskonnas selle valija. Otsustab küll, kuid tegelikult teoreetiliselt. Valid valimistel Jüri, saad valitsusse Peetri.
ja ma arvan, et kandidaati ülesseadmist eripära Riigikogu valimistel ei ole vist mõtet hakata ümber jutustama. Iga üks, kes on praktikas sellega kokku puutunud, teab suurepäraselt, kuidas see käib. Kuid siit tekib jälle nüüd või kerkib üles üks retooriline küsimus. Kas see ei ole üheks riiklikuks ärategemise vormiks, mis on looritatud demokraatia loosungiga? Vabadus olevat tunnetatud paratamatus ning uus valitsus või valitsuskoalitsioon ei saagi midagi oluliselt muuta, sest nad on vabad ainult nendes piirides, mille nende eelkäijad on oma küündimatu või oma kasupüütliku tegevusega kehtestanud või õigused loovutanud. See on paradoks. Kui mitte ei võetaks laene, mida praegu uus loodav koalitsioon ka plaanib. Keegi ei räägi ühistegevusest, keegi ei räägi riigi arengust, praegu räägitakse tulekahjude kustutamiseks, sest ja selleks võetakse laen. Aga nii nagu me kõik teame, laenu leib ja üle tuli, need ei kesta kaua. Oma kvaliteedi kindlustamiseks ühendatakse jõud, sõlmitakse koalitsioonileping, mida me juba ütlesime, ja hakatakse näiliselt ühistegevuse valguses riiki valitsema. Samas käib pidev sisemine omavaheline võitlus rahvusliku rikkuse ümberjagamiseks, mida siin ju paratakult praegu välja tuuakse, et kindlustada oma klannile eelarveliste vahendite läbi parem äraelamine. Tänaseks märksõnaks on riigi ettevõtete nõukogud. See on palju sügavam ja tõsisem teema, kui esikalgu võiks paista. Ei ole paremat äriideed, kui kontrollida riigi eelarvet. Riskivabalt garanteeritud sissetulek, sest riigikontroll on hambutu ja prokuratuur ja muud õiguskaitseorganid alluvad poliitilisele kontrollile. Otsesamune Siim Kallas on öelnud sellised ilusad kuldsed sõnad ka 1988. aastal, et võiksid olla mingid parteitud spetsialistid, keegi, kes võiks tegelikult teada, kuidas asjad on. Ja ta on toonud välja seisukohta koha, et niisugust asja aga ei ole, ega saagi olla. Kas te inimesed mõistate, mida see välja ütlemine aastaid riiki juhtinud juhtpoliitiku suust tegelikult tähendab? Mida see tähendab riigi ja rahva jaoks tervikuna? Ette planeeritud sulaselged ärategemist riigi allutamisest kitsale inimeste grupile. Nagu me kõik teame, on riigi ametkond nabanööridega seotud partei tagatubade otsustega ning sotsialismiaegsed käitumisreegleid ei ole tänaseks on mitte kuhugil kadunud. Riik ja riigi ettevõtted on poliitilise liidi ja kõrgema ametkonna sissetulekute kindlustamise atribuudiks ja see vaikiv kokkuleppe seab olulisi piiranguid vabale ja ausale konkurentsile rahva ja riigi jaoks strateegilistes eluvaldkondades. Tippametnike ja poliitikute majanduslike huvide läbipõimumist, eelarveliste vahendite omavolilist, kontrollimatut ja vastutamatut kasutamist on mõnikord nimetatud ka riigikapitalismiks. Kas nüüd just sellises kontekstis oleks see mõiste otseselt kasutatav, see võib olla küll küsitav, aga ühiseid tunnusjooni on päris palju. Ja mis ma veel ütlen, et märkuseks, et tavalised haridustöötajad ei kuulu kõrgema ametkonna hulka, erinevalt mõledest ministeeriumi ametnikest, kelle loodud ja vajadustele kohandatud hariduspoliitika peab teenima kõrgema poliitilise eliidi eesmärke, mitte kindlustama riigi konkurentsivõimet. Hüldharidus ja haritus tervikuna on tohutult devalveerunud. Vanasti nimetati seda kaduma hakkavat nähtust kena nimega, milleks oli teadlikkus. Ilma objektiivse teadlikkuseta ei suuda inimene orienteeruda ega suuta liita detaile ühtseks realistlikuks tervikuks. Ilma objektiivse teadlikkuseta ei suuda inimene üldistada ega ka sünteesida võimalike käitumismudeleid. Objektiivse teadlikkuse puuduses vaevleb täna terve põlvkond. Kui see ei tähenda, et teadlikkus ju tegelikult ei eksisteeri. Valitsev ideoloogia moonutab sihipäraselt ühiskondliku teadlikkust, mis tagab kergemini kontrolli rahvamasside üle.
taandame selle kas või peavoolu meedial. Aga kui me nüüd siin lõpuks tooksime esile ühe konkreetne ja praktilise näite riikliku erategimise valdkonnas, siis on see teema, mis puudutab meid absoluutselt kõiki. Selleks on Eesti energia eksistentsi kindlustamine ja kaitsimine teiste arvestavate turule tulijate eest. Eesti energiaga on lood väga täbarad, väga täbarad. Ja kogu seda informatsiooni varjatakse piinlikult rahva eest. Kuid lapse suu, Eleringi nõukogu liige Tarmo Mänd viskas kaartid lauale Kärdlas toimunud avalikul koosolekul. Kas me saame nüüd heli? Sellepärast, et ma peaksid ümber jutustama, lasen mõned väljavõtted kogu sellest tema esinemisest. Tegelikult, kui ma nüüd seda, mis ma seda räägin, see tähendab ju seda, et meil ei ole piirkonnas energeetikaga probleem. Meil on üks probleem. Meie oma põlevkivi, meie au ja uhkus Eesti Energia, tänane tütarfirma, see energia on täna seda väga kalliks, et ta turu tingimustes ei konkureeri. Kas te saite aru, mida ta ütles? Ta ütles, et see sama meie põlevkivi elektri, mida me oleme juba aastaid rääkinud, on niivõrd kallis, et meie rahvana maksame kogu aeg sinna meeletuid summasid peale, et seda elektrit üldse börsil müüa saaks. Selle olukorra normaliseerimiseks või lahendamiseks puuduvad täna valitsusel absoluutselt igasugused plaanid, mõistusepärased plaanid, ja see, et seda teemat venitatakse ja lastakse seal minna nii, nagu ta läheb, on tegelikult sulaserge ära tegemine kõigi meie suhtes. Järgmine lõik veel sealt. Ma vastutan oma sõnade, et seal ei ole seda tootmisvõimsust ja tean, et elektrifirmad ei tee igaks juhuks kunagi kulutusi ette. No siis oleks pankrotis. Eesti Energia on pankrot jää. Aga miks seda peaks minema elektrilevi tegema? Võt nii, milleks peaks seda elektrilevi tegema? Eesti Energia on pankrot järel. Ja aga nüüd neid, kes tahaksid tulla turule ja pakkuda Eesti Energiale konkurentsi põhimõtteliselt selles valdkonnas, et toota odavamat ja efektiivsemat elektrienergiat, selleks on riik moodustanud ühisrinde ja teinud kõik selleks, et sellised asju ei saaks juhtuda. Seadusega luuaks uusi piiranguid, mis on tänaseks küündinud juba täiesti absurdi tasemele. Ja me olemegi jõudnud praktikas nii kaugele, nagu Siim Kallas oma selles definitsioonis või väitis, et kes ütles ta ju välja ammendava tõe, et niisuguseid spetsialiste, kes räägivad asjast tegelikult, neid ei saa olla, ei tohi olla ja kogu informatsioon peab koonduma kitsa partei ladviku inimeste kätte. Miks ma seda räägin? Ja miks ma just selle näite toon? Sellepärast, et mina olen juhtinud taastuvenergeetika arendamise valdkonda kindlat sektorit, just nimelt seda sama tuule sektorit, ja olen otseselt kokku puutunud läbi aastate just nimelt selle sama ära tegemisega ja oleme kogu aeg rõhutanud neid samu aspekte, mida ka Tarmo Mänd nüüd välja on öelnud. Nimelt, kui asuti sellele tootmisarule piiranguid looma, siis juba aastast 2004 oli see nagu need esimesed piirangud. Kõigepealt piirati tuuleenergia tootmist 200 gigavatt-tunniga aastas, siis 400, praeguseks 600. Ja kuna tegemist on küllaltki suurte summadega, siis nende tuuleparkide rahastamisel tuleb paratamatult kaasata või rakendada kaasrahastamise süsteemi, mis on küllaltki komplitseeritud sellepärast, et iga finantsinstitutsioon, kes oleks nõus või tahaks raha nendesse üritusse panna või kaasrahastada, esitab tegelikult väga sellise loogilise ja retoorilise küsimuse ühelt poolt, et aga mis siis saab, kui see 600 gigavatt tundi põhimõtteliselt täis saab? Et siis me ei saa ju enam seda nii palju raha tagasi, et me suudaksime oma laenukohustusi täita. Jah, mõnes mõttes on see õige, aga kui nüüd paratamatult öelda seda, et kui tuule energiale oleks tagatud normaalne rahastus, siis ei vajaks tuule energeetika mitte mingisugust täiendavalt toetust, sellepärast, et kogu oma tööaja jooksul, milleks täna on juba uutel kaasaegsetel tuulegeneraatoril praktiliselt 40 aastat,
suudaksin ta täielikult kinni maksta oma soetamise, paigaldamisega tehtud kulud, suudaksid omanikule kasumit teenida ja selle elektri omahind, millega võiks siis seda elektrit realiseerida, oleks täna kordades odavam kui see, mis on siis põhimõtteliselt põlevki elektrist või põlevkivi põletamisest saadud elektri hind. Samas võib alati öelda, et aga mis siis saab, kui tuuld ei puhu. Tänaste ülekande võrkude, ka mis on Eestis ehitatud ringliinide baasil, ei oma saa absoluutselt mitte mingisugust tähtsust ja ilma igasuguste probleemid, et ta võib vähemalt 700 megavatti tuulegeneraatorit installeerida ilma kompensatsiooni jaamadeta, mis oleks muidugi tunduvalt efektiivsem ja mõistuse pärasem Eesti riigi ja rahva jaoks, kui matta raha mingisugusesse kõrbesse, matta raha ütleme, auvere elektrijaama, mille varad tuli nüüd ümber hinnata ja nii edasi ja nii edasi. See selleks. Ja ma tahaksin nüüd nagu veel ühte lõiku teile näidata, et kuidas siis tegelikult plaaniti, mis oli hakata takistama just nimelt konkureerivate energia allikate turule tulekut. Nüüd ma jõuan sinna maali välja. 2012 minu mälu järgi lõpetati ära tuuleparkide lubade väljaandmine, kuivõrd Eesti on oma väljaandud lubade taustal oma kohustuse 20% taastuvenergiat täitnud. See, mis me üle ja kuulsime uudistest, et Eesti Energia paigaldab sinna Rootsi kanti 46 tuulikut, minu teada on need varem antud load. Pärmukant, jah, noh, sõrk, turvaramas, see on sisuliselt otsene vale, mida ta seal ka rääkis, aga noh, arvestame seda, et ta ei pruukinud ka kõike detaile teada. Mingisuguseid lube varem väljastatud ei ole. Riigi plaani tulemusena tõmmata piiri konkurentidele. Sellesse protsessi kaasati ka keskkonnaministeerium, kes siis oma seaduse vastaste nõudmistega ei olnud nõus kooskõlastama tuuleparkide planeeringuid. Arendajad pidid võtma jälle jalgalla kohtutee, kogu vaidlused jõudsid riigikohtuni, riigikohtus võideti riiki, selleks kulus aastaid, et oma õigus taastada siin riigis. Ja selle protsessi käigus ilmnesid sellised huvitavad asjaolud, et sellised analoogilisi nõudmisi esitati ainult eraõiguslikele sõltumatutele projektidele, kus riik ei oleks saanud otsest tulu. Ma ei pea silmas maksutulu. Maksuamet esitas ühele minu ettevõtetest päringu ja esitas sellise päringu, mis on küsimus siin, te võite seda kõike lugeda, millal ja milles tekib Estwind Poweril maksustatav käive. Noh, nii nagu maksuamet ikka teinekord esitab firmadele küsimusi. Ja kuna olukord oli ääretult komplitseeritud ja me ei saanud oma kooskõlastusi, kuigi meil oli seadusega kõikideks nendeks ehituslubadeks õigus, siis me kirjutasime ka ju peaministrile. Kahjuks pole peaminister ka tänaseni vastanud. Ja vaevalt, et see peaminister enam meile kunagi vastabki. Ma tõin välja siin investeeringu. Ma näitasin maksuametile, kui palju iga aasta riik või riigil jääb saamata rahamaksude näol, kui meie poolt arendatav tuulepark töötaks. Ja kui me vaatame siin kõrvale seda, et mida siis riik või meie juhtpoliitikud rahvale kogu aeg räägivad, et tõstaks palka, aga pole raha, raha ei ole, raha ei saa, siis ütleme, et sellise tuulepargi töös hoidmisega teeniks riik aastas, noh, ma julgeks ütelda 3-4 miljonit, aga neid projekte on ju teisigi veel. Ja sai kilusasti öelda maksuametile, et kui te tahate teada, millal tekib Estwind Poweril maksustatav käive, siis seda peate küll küsima otse valitsuselt. Meie ei oska täna sellele küsimusele vastata. Sellega mind täna ilusasti öelda, et vastus on ammendav. Nii, aga sellega ei olnud ju asjad ju kindlasti lõppenud. Järgmisena mõtles riik välja uue kavalakavaluse ja hakkas ütlema, et tuulegeneraatorid segavad õhuseile radarite tööd. Kui ka see teema sai lahendatud ja leitud, et need tuulepargid, mida sai planeeritud, ei küünigi üldse otseselt radari vaate välja, siis leidis kaitseministeerium uuesti
et on ilmnenud järjekordselt uued asjaolud ja nüüd segavad rajatavad tuulepargid juba raadioluuret Venemaa suunal. Tegemist olevat suurima avaliku huviga ja ennetustegevus võimaliku sõjalise ründe tuvastamiseks on esmatähtis. Tehniliselt ja füüsikaliselt ning riigikaitset arvestades on kaitseministeeriumi seisukohad pehmelt väljendades absurdsed. Seda enam, et kui samasse piirkonda plaanitakse tuulepark ja kui riik saab ja kui see tuulepark plaanitakse riigimaadele ja kui riik saab tuulepargi rajamise eest miljoneid eurosid hoonestusõiguse tasu või tulu, siis ei ole ei riigikaitsest ega radarite või raadioluure segamisest juttugi. Eestis on see praegu täpselt Aidu tuulepark, mis on Ida-Virumaal, mis sai Vabariigi valitsuse poolt loa, püstitatakse 40 tuulegeneraatorit ja riik teenib selle pealt praktiliselt 6 miljonit eurot hoonestusõiguse tasu, siis me ei räägi enam ei riigikaitsest, radarist, ei raadioluurest, siis sellised asju eksisteeri. Muidugi mina temperamentse inimesena võtsin kätte, kirjutasin kellele, sellepärast, et ma teadsin, et Riigikogu keskkonnakomisjon on nende küsimustega tegelenud, sellepärast, et nii majanduskomisjon, keskkonnakomisjon on praktiliselt ju seotud ka nende või selle temaatikaga, mis siis Eesti riigist saab. Eesti riik peab ju täitma oma kohustusi, võetud kohustusi Euroopa Liidu eest taastuvenergeetika mahtud osas ja ma kirjutasin sellise kirja. See on nüüd võib-olla natukene, hoiame teda pikemalt väljast, te saate teda rahulikult lugeda, see on muidugi emotsionaalselt kirjutatud, isegi mõne kirja veaga. Ma tõhutasin, et eksisteerib riigi vastutus. Ütlesin, et on investeeritud miljoneid eurosid. Ja tõin ka välja oma põhjuse, oma seisukoha, mida ma arvan. Ja kirjutasin, et selle ilmestamiseks on kena sõna. See on poliitiline korruptsioon. Ja Rainer Vakra, kes on täna Riigikogu keskkonnakomisjoni esimes, kellega me koos töötasime kunagi Nõmme linnaosas, mina olin sotsiaalmaja direktor, tema oli Nõmme linnaosa vanem, võisin ma talle rahuliku südamega selle kirja kirjutada, kuna minu meelest on ta vist isegi sotsiaaldemokraatide partei aseesimes või ikkagi päris kõrgel kohal. Ja kui ta ütleb, et on sellega nõus, no mida oskame siis meie väiksed vaesed inimesed välja mõelda. Ja ükskõik, millise komisjoni poole või ametkonna poole me pöördusime, põrkusime kokku täpselt ühe seisukohaga. Riigikaitse on kõige tähtsam ja tuulegeneraatorid ei saa püstitada. Ja nagu ma ütlesin ka, et see on otsene vale, sest selle teemalised sõltumatud rahvusvahelised uuringud räägivad absoluutselt midagi muud. Esitatavad kahjunõuded tulevad aga riigi vastu kolossaalsed, sest riik rikub oma tegevusega otseselt seadusi ja ettevõtte vabadust. Ühesõnaga ta teeb meil ära täpselt nii nagu jaksab ja nii nagu pähe tuleb. Samamoodi ka ju seaduste rikkumises süüdistas ju koalitsioon endist peaministrit. Aga kõige masendavam on see, et kogu selle jama maksame meie kinni maksumaksjatena. Me maksame kinni Jordaania projekti, me maksame kinni Auverre projekti, me maksame rahuliku südamega Eesti õhku laskmise projekti. Me oleme uhked ja õnnelikud, et meil on selline valitsus. Me kummardame institutsioone ja plaksutame, kui mõni minister meil esinema tuleb. Mis sest, et on keeranud kokku sellise käkki, et tule taevas appi. Vot, ja sellise konkreetse riikliku ärategemise ühistegevuse tulemusena kannatavad kõik elektritarbijad, kõik Eesti maalased, sest valedele faktidele on rajatud müüt, nagu oleks tuuleelekter kallis elektririik. Ja ma rõhutan veel kord, tänaste ühendusliinide korral on tuuleelektrist toodetud elekter vaieldamatult odavaim ja keskkonnasõbralikum. Selle riigi poolt loodud valet võimendavad pidevalt ebakompetentsed ja kallutatud ametnikud, mille tagajärjel on elektrienergia tarbimisega kaasnevad tasud põlevkivielektri kasutamisel ebaloomulikult kõrged. Te kõik teate oma elektriarvetelt, me oleme seda ka siin rääkinud, neid võrgutasusid ja kõik. Ja veel üks küsimus, mida te kuulsite, mida ütles Tarmo Mänd. Eesti Energia plaanib rajada Tootsi suurt tuuleparki. Kui see põlevkivielektri on nii kallis, nii kole, seda ei saa niimoodi müüa, ta on halb nii või teisiti.
siis miks Eesti Energia, olles pankrotti äärel, plaanib rajada sinna omale tuuleparke? Küsige ja mõelge. Ja noh, nii nagu ma ütlesin, et täna on küsimus, et selle probleemi ette rakendatud, värategemise vankrite rakendatud ju ka lausa kaitseministeerium, kellega adekvaate suhtlemine tehnilistes küsimustes ei ole võimalik. Sellepärast, et ükskõik, mida sa räägid, ükskõik, mida sa küsid, ükskõik, kuidas sa pöördud, sa saad alati vastuseks, me ei saa teiega seda informatsiooni jagada, kuna see on riigisaladus. Nende poolt ära tegemine on jõudnud nii kaugele, et nad on riigisaladuseks täna kuulutanud raadiolainete leviku eetris, Dopleri efekti, noh, ma usun, et enamus inimesi, kes on ikka haritud teavad, mis on Dopleri efekti, kuidas raadiolained tegelikult ju eetris levivad. Ja kogu selle arvelt suurendatakse rahva arvelt jälle välja lüpsi ja ütleme niimoodi, et kõiki nende kahtlast investeeringut abil kindlustab võimul olev majanduslik eliit oma positsioone ja mida ta tahab? Tahab saada suuremat regulatsiooni, seaduste regulatsiooni, suuremat kontrolli seadust üle ja kõige naljakam see, mida ma nüüd alles hiljuti lugesin, mulle tuli üks koolituse kutse ja seal oli selge, et kas te siis teate ja ma võtsin sealt välja võtta, et 1. jaanuarist 2017 on nõutav nii nimetatud vaba ehitustegevuse korral keskkonnaministeeriumi poole pöördumine, kui ehitada, soovitav ehitis asub maavara peal. Eesti parkiliselt terve Eesti on maavara peal. Ja kui ma tahan ehitada oma lõue koera kuuti, siis ma pean minema keskkonnaministeeriumisse küsima luba, kas ma tohin seda teha või ma teda enam teha ei tohi. Me oleme jõudnud oma seadustega, oma regulatsioonidega täpselt nii kaugele. Ja loomulikult võib olla ka kõik teistmoodi, kui nii nagu öeldakse, et selliste riigis toimuvate protsesside esilekutsujad, kallid inimesed, on kas lollid või lurjused. Sest teist määratust on väga raske leida või õigem nii eksisteerigi. Aga kellega meil on konkreetselt tegu, eks jäägu? Kõigi teie enda arvata. Kuid riikliku ärategemise valguses on kõige keerulisem küsimus. Ikkagi see. Kuidas jääda väärikaks või säilitada välja peetus ja enese väärikus nimetatud õigusriigi tingimustes? Võt see on küsimus meile kõikile. Ja kui kedagi huvitab täpsemat minu eespool kirjeldatud mõni seisukoht, siis ma olen alati hea meelega nõus seda kõike jagama. Aga ma tahtsin ütelda siin kõnepuldist veel härra Jaan Leetsarile tema ettepaneku puhul ühe sellise vastulause. Et see ettepanek kirjutada kellelegi kiri, härra Leetsar, andke andeks, see on täpselt sama nagu grupp talupoegi tuli kokku ja tahtsid kirjutada heale tsaarile. Sellel ei ole täna ses ühiskonnas mitte mingisugust praktilist väljundit ega väärtust. Teie kiri lendab esimesse prügikasti. Oma kirja peale. Annaks Jumal, et ma eksin. Mul ei ole selle vastu midagi. Ma olen uhke, kui ma eksin. Nii et... Ja tahtsin öelda veel, remargi korras, Jaak Nigul sellele ettekandele. Ja ta ütleks veel, et ükskõik, kui suur on see eelarve. Ta ütleb, et riigi eelarve oli äkki suur, et kuidas see majanduskasv meil suurenes. Ükskõik, kui suur on meie riigi see eelarve. Kui selle eelarve raames makstakse kinni eraettevõtja põhikasumit, siis võib see eelarve olla kordades suurem. Me elame ikka vaesed ja meil ei ole mitte kunagi raha oma sotsiaalsete ülesannete täitmiseks. Aitäh teile!